finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, City Hall sang Kabankalan kag Himamaylan sirado karon nga adlaw. Transport sector kag mga drivers ng food delivery services handa na magpaidalom sa surveillance testing. Sa mga balita nasyonal, dugang nga pondo para ibakal bakuna, aprobado sang mga senador. Infrastructure budget sa pila ka mga congressional district nagsaka pagkatapos ng pagkambyo sa liderato sa Kamara. Sa balita international, Spain, pag-umpisa na ang coronavirus vaccination program sa bulan sang Enero. Sa balita sa sports, Ginebra, daog batok sa Bolts, nagtuwa na ang serye sa semifinals. Balita entertainment, Pops Fernandez gindalahig sa issue sang pagbulagay ni Derek Ramsey kag Andrea Torres. Samtang sa balita espesyal, aton pagaistoryahan ang paborito mo nga okasyon may buot silingon sa imo pamatasan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Nobyembre 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boyd Ron, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o kun hangin amihan na nag-apekto karon sa northern kag central Luzon, samtang easterlies naman ang nag-apekto sa nasilingan nga bahin sang southern Luzon kag Visayas. Ang bugos ng Visayas mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparaguob, samtang ang Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands mangin magalumon tubtob magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi. Kasarangan, tubtob mabasko nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nakatunda na sidlangan ang mga luntad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands nga may kasarangan tubtob mabaskog nga pagdapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag bugos nga Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:01 karon nga aga, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning Anay. Pwede Action Doors ko Anay pang tamyaw sa ila kay Yes. may kwaon lang ko Anay. Pwede gid Action Boy. Good morning, liwat Action Boy kag sa aton mga ka-aksyon. Kay Alex Monteza arangkada sa ikaduha nga lupad sa kanginan, pwede ba? Upod sa adlaw sang Lunes. Kay Papa Boy kag Madam Energy Dorel, pwede nga lupad sa kanginan, sir no, bongga. Kay Jocelyn Narisivita Olak, good morning. Kay Miss Jean Oiseser, mayong aga. Kag sa tanan ko nga Energy Fans Club, gina-greet niya lang Kaya June Marie Radok, mayong aga, Action Boy and Dorel, mga ka-Energy Fans Club, may member man. Always monitoring here, dra sa may. Then, La Castellana, God bless and stay safe. Kay hambal ni Alex Monteza, liwat Monday morning, full of energy, Papa Boy and Madam Energy Dorel. Papa, ka nag-Action Boy, wala ka na daw may mahimo. Kaya, Ma'am Cory Vidaha, dra sa may Kuwait. Winter na to kuno sa Action Boy. Aha. Diri sa aton gamat-amat man bugnaw no, pero wala ta dia winter. Why? Galing kay gabugnaw lang diyan mo gina kung di ba kung manug-abot ng December. Manug-abot gid yung December. Pero actually pinakabot tugnaw di sa aton mga January. January gid ya kay man ako nung gakatunaw na ko ng mga Iceberg. Oo, mga iceberg. mga ice dito kabahin sa mga Mongolia, China, mga nan. Kay Ma'am Vanessa Mayo, watching from Minnesota, good morning sa aton duha Action Boy. Ginag-greet niya lang ESCC si Mrs. Alvarez sang Tangob. Thank you. Morning. Good morning. Sige, go Action Boy. Si Migo naton Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan, kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning dira sa inyo. Jinken Emperado Endico. Sakay Radiant Tan Villalon. Sige nga aton nga Vice President. Good morning kano kay Press Dennis Richard Timor Roma, kag kay Anthony Jones Havilio Sebliano.
Ceblano. Tatlo na sila subong ang kuan mo do mga kuan mo lang. Secretary na ni Goro si Antonio. Goro, Sige, laban-laban, na ni mga... Dennis, Goro. Hindi lang secretary, sa kuan ni siya Guro, Secretary General. Ay, bongga. Na, Caitlyn Nang! Oy! Para siya. Early parang bugtaw, nakaka-proud. Nakaka-proud naman si Caitlyn. Yes. Kay Mami Michelle, good morning. From Caitlyn. Kay Caitlyn. Kalain. Sige. Kay Michael Joseph Hilado, Action Boy. Aha. Good vibes Monday morning, mga ka-action. Sige. Philip Laurente. thank you, sir. Good Actually, morning, gray ni siya, sir. Do puti, guro lang taon sa aton. Yan, no? Ay na siya. Puti Gray ko na na akong siya. bayo. Hindi, actually puti na siya. Nga daw nag-gray na Wow, siya. sige ha. Kalain. Dasa may handumanan siya kapamati, Action Boy. Sige. Halle Walter, good morning. Wow, bongga. Sige nga, ano yan, Si Zet Alunan sa Hong Kong. Maayong aga mandala sa inyo. Sa kay Michael June Season sa Paranaque, of course. Good morning ko kay Herrick Mirasol sa Barangay Moonwalk. Anthony Jones sa Havilio Ceblano. Amo na sa. siya gin-great ni, Sa Barangay Inayawan siya, no? Vice. Kuan ko na guro, makalabay ko da, ipabalon ko si Anthony ay, no? Para nga maka-meet, makamidara ko, makaagi ko da, bala, mag-trotawhay, di ba? Yes, makakapi-kapi ka mo doon. Magkakapi-kapi, tada. Ano siya, sino naging pasalamatan niya, gin-accept ko no yung friend request, ikaw? Gin-accept na siya? Oo, gin-accept ko na siya. Grabe, ganyan pagpasalamat kasi John Mark Montefalcon, good morning man. Sige, ang iban ka naman later Action Doors. naman, okay. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, magasira sa sulod sang 3 ka adlaw ang syudad ako ng City Hall sa syudad sang Kabangalan para sa disinfection. Sa advisory ng pagwa, ang City Hall magasira sa Nobyembre 23, 24 kag 25 apang magapabili naman nga bukas ang tanan nga opisina sa gwa sa City Hall para sa regular transaction. Ang administrative kag record offices nga nakabase sa City Hall ang inmanduan nga mag-report las 2 sang hapon Lunes para sa pagsapol sa HRMO agud ma-finalize ang listahan sa tanan nga empleyado nga kalakip sa surveillance testing. Sirado subong adlaw Lunes ang City Hall sa syudad sang Himamaylan para sa disinfection. Sa public advisory sang syudad o kanang syudad ang nagahulat pa sa resulta sang RT-PCR test sang duha ka personnel nga ginapanugyan sa tanan nga city officials, personnel kag empleyado labi na ang mga nagkuha sang sweldo sa City Treasurer's Office sa Nobyembre 21 ka mga close contact sa mga personnel sang City Mayor's Office nga magpaidalom sa quarantine. Dugang pa kalakip man sa ginpa-quarantine ang maragtambong sa pagsapol sa Nobyembre 20 las 9:30 sang aga sa Himamaylan Hall nga nahamtang sa ikatatlo nga panalgan sang City Hall. Nagpangayo naman sang pasaylo ang lokal nga pangunuhan sang syudad sa mga apektuhan dala sang ginimplementar nga precautionary measures. Ginpahayag naman ni Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sa Sectoral Concern Office ng Bacolod nga handa magpaidalom sa surveillance testing ang transport sector lakip na mga drivers ang food delivery services. Gindala na sa Emergency Operations Center ang surveillance testing sa mabot nga weekend para sa unang nga batch. Sunod kay Pineda, damlag lang nagsapol ang EOC sa mga lideres ng transport sector kag ilagin pa intyende ang kaimportansya sa pagpatigayon sa surveillance testing.
Dunga pa ni Pineda, ilaman ginpalambot sa transport sector ang epekto sa ginpatigawan nga surveillance testing sa mga market vendors kag sa slaughterhouse sa barangay Handumanan. Samtang gipahagman sa opisyal nga padahon pa sa karon gina-finalize ang pagtuman sang backtrack para sa mga market vendors kag ang magasulod sa merkado. Willing gid sila katapos nga napaintindi sila kung ano ang importante sini surveillance system sa Manila na sa nahimo na naton sa vendors sa dito sa slaughterhouse. Ang kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Natala na kay padalasang Bacolod SK Federation kag iban pa nga youth organizations ang ilay kaduha nga batch sang bulig nga ila natipon para sa mga biktima sang bagyo sa Luzon subong nga adlaw Lunes. Suno kay SK Federation President Aisha Joy Villaflor, nagligad ang Miyerkules, Nobyembre 18 sang ila na padala paagi sa fast ang unang nga batch sang bulig. Nagpasiguro si Villaflor nga mga in-kind donations nga ila mabaton kaangay sa mabayo ang nasanitize antes ihatag sa mga nabiktima. Suno kay Villaflor, 6,000 pesos ang cash donation nga ila natipon kag ini ang ila ibakal sang pagkaon para sa mga biktima. Magapabilin nga bukas ang talatapan sang SK sa Bacolod Government Center sa tion nga may mga tao pa nga maghatag sa ilang nga donasyon. Una na ginanunsyo ni Mayor Evilio Radia nga ang LGU sang Bacolod ang magadonar sang 2 milyones pesos para sa mga typhoon victims. 166 ka mga solo parents ang ginatagan sa bulig pinansyal sa lokal nga gobyerno sa siyudad sang Bago paagi sa City Social Welfare and Development Office. Ini nga bulig sa idalom sang Solo Parent Scholarship Project ang para sa edukasyon sa ilang mga kabataan. Sunod sa CSWDO, ang mga solo parents ang kalakip sa mga vulnerable nga miyembro sa sosyudad kag naga-suffer sang parental burden. Ginkilala sa syudad ang espesyal kinahanglanon sa mga solo parents sa psychological tubtob financial aspect nga dapat mahatagan sang solusyon. Ang mga benepisyaryo ang impili sa ilatag sa mga solo parent president sa kada barangay. Ang presidente sa mga solo parents sa barangay amo ang nagsumater sa ngalan sang benepisyaryo nga may nagakaigo nga dokumento kaagud maka-avail sang proyekto. Sa sininga proyekto, 500,000 pesos ang inpain sa syudad halin sa 2020 Gender and Development GAD budget. Nagpanumpa kay Mayor Renato Gustilo ang Liga ng mga Barangay Vice President nga si Roberto Tuting sang Barangay Quezon, siyudad sang San Carlos Negros Occidental. Si Tuting ang napilian bilang Vice Presidente sang Liga sa council meeting agud magbulos sa posisyon nga ginbakante ni punong barangay Ronaldo Batusin sang Barangay Sais nga nagbulos naman bilang presidente. Nagpanumpa man si Barangay Kagawad Felix Dacumos sang Barangay Ermita si Paway agud magbulos naman sa ginbakante nga posisyon sang iya nagtaliwan nga asawa nga si Epifania Dacumos. Ini ang ginpaagi sa Barangay Resolution number 220-019. Nagsaksi man sa mga aktibidad sa Vice Mayor Christopher Paul Carmona, SP Member Benito Allen Gustilo, Philip Gerard Maisog, Lorna Hinulan, Clint Mansueto, kag Presidente sang Liga ng mga Barangay Negros Occidental nga si Juvie Pepelio. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit,
agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640. Okay, good morning na sa kay Jovelyn Nemenso Binoflor, watching from Hong Kong, kay Estrelita Sarinas, watching from Isabela, Cagayan Valley. Uy, ang Cagayan Valley, amo ni siyang nakuan man, bagyuhan man. Yes, Action No? Boy. Kailan man yung Cagayan de Oro City, di ba? Mindanao na siya mo. Mindanao na yung Cagayan de Oro. JR Panagiton, watching from Eroreco. Tamyaw yang pamilya Panagiton kag Pabalinas sa Hinigaran kag Pontevedra. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning dira sa imo, no? Emmanuel Gustilo. Good AM ako kay Dixie Gustilo from Tarlac City, no? Si Migo na ton Roberto One Ball Galyo bala, may gin-send diri sa akon nga video bala, sang bata niya bala si RJ Galyo, kung nag-birthday sa naligad. Kita ko sa video sa dalan may ginabutang nga damo-damo nga mga pinutos bala, mga ambot ng mga groceries siguro na no kag kadamo sa iban pa nga mga things pinapanghatag niya during his birthday sa mga homeless. Grabe no. Kadamo gid sa panghatag. Amo na gilang iya nga pag-celebrate sa birthday niya. Tinamin Action Boy. Yung panghatag niya sa mga homeless dito sa Amerika. Bala ko sa Amerika siling mo tika magranong sa Amerika pag damo bala homeless. Way mga balay. No? Way mga wala sing restaurant, no? Gasaran nga food stamps na gani sila, no? Antonieta Yap, good morning man. Para makita ko man. I-send ko sa imo bala. I-forward mo sa akin. I-forward ko sa imo ha. Dugay-dugay. Kapag mag-birthday ko manghatag, ma-inspire man ko bala siya. Actually, naimo ko na iya last year ko nga birthday. The other years pag ito? Ang Last year lang. Last year lang, madway ko ko December to gali sa December to gali December last year nang hatag ko chinelas. Sang birthday mo kay the other year ya dito kita Dain sa pagito, ya. din ganito. Sa mga kwan bala to sa home for the kwan to bala. Sa mga mga bata, cappuccino sisters. Cappuccino na dito to kay nakaupod Ay, ara ka to gali. Ay, abo ko upod ko to. Wow, gibi ka to bay. Bakla. Hindi bala. Sige na. Nagibibi ka to, di kita ko to. Doon na-miss ko naman sila gani. Actually, aral na sa Kabog. Aras Kabog sa Barangay Kabog. Sige, bisitawat sila soon naman. Very good. Amo tong pinakanami mo man nga birthday mo, no? Enjoy ka man stop. Of course, Action Boy. Happy, gina ko na heart. Way kanila, way pa to chimpo to galing, way papakaway ka pa ma-request nga masaot, or makanta. Gani, no? Susubong ko pakisanta na. Ano na nakita mo ng video, share ko sa imo da. Sige. Ilang taon tabi. Sa kay Ruel Hipelga, watching from Talisay. Greet siya lang ang Hipelga family. Herrick Mirasol, Moonwalk para niya kay happy birthday sa anak ko, no? Sige. Sa anak ni Herrick Mirasol, happy birthday. Si kay Hana May Mirasol. Hana May Mirasol, good morning and happy birthday. Ay, nakita ko na Action Kita Boy. mo? Do hindi ka birthday nga pa do gobyerno na niyang kapangatag sa iya. Kadamo gali ano. Gani silang si mo kadamo daw. Oo, in daw sa fairness. panghatag daw sa mga nabagyuhan bla. Sino gani name niya? Si RJ. Oo, grabe ang heart ni Galio. RJ sa mga tao, in fairness. Amo na iya pag-celebrate sa birthday Lanto niya. ko, biko gobyerno nga panghatag, ito kadabot mo gitoon. Hindi alog-lahog. Fairness. Mga So, friends
siya nang upon nun si iya. Okay. Damo sa mga friends. Kanami, no? Oo. Kasi mga ganyan, bago si mga damo-damo, hindi alag-lahog. Oo, Sige. Kung natututo Ti happy, ginaya birthday. Kung natututo, hindi ko din nakakuha pa tato isu siya lang Ay, kalae. John Diri Pacheco, tamiyaw sa Pacheco, kasilo, kahilado ka sa mama ko, kamautod ko dira sa sitio Bulasot. Ay, may sitio Bulasot? Mera, manggarigoro si Chusandan. Na? Miyari ko din siya, namin nakita ko ng purok, Mambaya 30. Tapos? Kaya sa pag-eleksyon, kung tag 30 pesos sina. Muna. Kaya di ko din iwan sa ngalan. Oo. Pag-eleksyon, hatagay 30, doon nagdaog ang kandidato. Doon sa konti na init, gurong iban. Yung ngalan nila, purok 30. Ay, kalay. Dumayo, aw. Dumayo. Sige Kay Anthony Jones Cabello, of course, damo diri ko no kapihan. Sige Sama ang baldi ko ang ni Anthony, ang baldi ko makapit ko da blaw. No? Teresa Pedrosa from La Castellana, sa kay Vanessa, of course. Space booking man kaman gali action boy. Anong space booking? Ambot awan mo koy kabalo. Anong space booking man? Gas- Kasi sa'yo mo naman ang kabayo. Yeah, diba? gas space booking kaman gali action boy, amal ni Vanessa. Wala ko kabalo ko na nung explain niya na dugay Explain niya na. Okay, ang ibang karon naman standby na sa mga balita national. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-0-0-2-990-7. Ang malilikom na account. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Detalye na sa aton mga balita national. Ginkasugtan sa mga senador nga mag-alokar sang dugang nga pondo sa idalom sa ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021 sa pagbakal sang bakuna batok sa COVID-19, subong man ang storage facility nga among butangan sang ginbakal. Sunod kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubire, ang tanan nga senador nagpasugot nga dugangan ang pondo sa ila bersyon sang 2021 nga General Appropriations Bill para sa COVID-19 kag cold storage. Wala naman gin detalye ni Zubire kung pila ang ginkasugtan nga idugang sa pondo. Nagapati si Zubire nga ang solusyon lamang sa COVID-19 pandemic among husto kag maayo nga vaccine, subong man ang Department of Health dapat handa na sa magpanagtag sini sa mga Pinoy sa tion nga mangin available. Ginhingyo ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga mausisa sang Senado ang Philippine International Trading Center o kon PITC. Sunod kay Drilon, naglabot sa 9.6 bilyones ang utang sang PITC sa AFP bungod sa mga proyekto kag kagamitan nga wala ma-deliver umpisa sa tuong 2017. Ginmensionar pa sini ang report sa Commission on Audit nga ang PITC ang may balanse pa nga naglabot sa 9.1 bilyones pesos sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno kalagip na sa PNP. Ginpahayag ni Drilon ang pagkabalaka niya sa isyu sa PITC bangod ang ahensya ang magabakal sang bakuna batok sa COVID-19. Ang PITC ang sa idalom sang pagdumala sang DTI kaginapamunuan ni Dave Almarines. Gintawag naman ni Senator Panfilo Lacson nga lahog lang ang aligasyon nga nabakunahan na siya sang COVID-19 vaccine. Ginhimo ni Lacson ang pahayag matapos ginaligar ni Senate President Vicente Soto III nga siya kag si House Majority Leader Martin Romualdez ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine. Patag ni Lacson kung ang mga senador mayara sang break sa trabaho, ilabi na sa ginpatigan nga budget deliberations, masami sila nagalahugan na isang istorya.
Sunod pa kay Lacson, kilala na siya sa iya magkaupod kag isa sa nasadyan sini kun may isa ka senador nga magpati sa iya lahog. Duwa pa ni Lacson nga kun may yara sang nagpati, mas maayo nga dira na lamang asta para wala na sang may maistoryahan pa. Ginbulgan ni Senator Panfilo Lacson nga nagsaka ang infrastructure budget sa pila ka congressional districts pagkatapos magkambyo sa liderato ang Kamara. Suro kay Lacson na notisyahan sa iya opisina ang pagbago matapos kinaprubahan sa Kamara ang bersyon sa 2021 nga General Appropriations Bill o GAB sa idalom sang liderato ni Speaker Lord Alan Velasco. Ginihemplo ni Lacson ang National Expenditure Program sa isa ka distrito nga yara sa 9 bilyones pesos apang sa pagkambyo sang liderato nagsaka na ini sa 15 bilyones pesos. Dugang pa sang senador nga may mga distrito nga may pondo nga 4 5 bilyones pesos apang pagwa sang GAB nagdoble na o kung naghimo na nga 8 bilyones pesos. Ginpanghuwala naman ni Anay Health Secretary kag karon Congresswoman Janet Green ang aligasyon nga mayara siya sang arrest warrant may kangtanan sa kamatayon sa mga kabataan nga nabakunahan sang kontrobersyal nga Dengvaxia vaccine. Sunod kay Green, ang report sa lamang kapanibago nga plano sa tuyo nga patalangon ng publiko matapos nga klaro nga nasaad sa desisyon sang korte nga siya kag tatlo pa niya ka makaupod nga akusado ang natalada pa nga magbayad sang ila piyansa. Duwa pa ni Green ang unang batch sang kaso sa Dengvaxia ginpasaka sa iya ang ginbasura samtang ang isa pa ang korteng natalana pa lamang nga magpagawa sang desisyon. Liwat nga nanindugan si Green nga ang siyensya mismo ang makapamatuod nga bakuna kag hindi makatuga sang kamatayon. Nanawagan ang kampo ni Vice President Leni Robredo sa publiko nga i-report ang tanan nga sa isang pagpatalang sa impormasyon pila ka adlaw matapos ang pila ka gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte ang nag-akusa kay Robredo nga nagsakay ini sa C-130 plane sa tung relief operations nga sang ulihin nagwa nga wala sang kamatuoran. Sino kay Vice President spokesman Attorney Barry Gutierrez sa pihak nga naanad na ang ilakampo sa pagpangatake sa social media apang gin-insister sini nga hindi dapat pagpalampaso ng fake news. Dugang pa ni Gutierrez responsibilidad sa kada Pinoy nga mag-report sa kada sala nga impormasyon agod ang tao ang husto nga makakuha sa insakto nga report. Action Radio Philippines Standard Time na 7:31. Kag sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Good morning sa kay Shell Talidong Beltran. Happy birthday kuno siya pa kaisa sa kay Maricar Talidong. Maricar Talidong, good morning and happy birthday, no? Annie Raffles, happy blessed Monday man watching and listening from Okinawa, Japan. Sa kay Eda Berzula.
Ask lang ko kung kumusta to ang nag-viral sa FB kahapon nga video sa mga ano te. Legal pa to Makuha sa adlaw. COVID positive. Sa ano to? Sa rin to? Legal pa to adlaw sa Felisa bala. Okay. Ito pala, naka-short si Inday, nagsakay sa, sa Sa ambulansya, ambulansya. Kay Jeanette Delino, good morning din sa imo Jeanette. Good morning sa Handumanan District Jail. Sa kay M. Saboso, may agaman. Si Mommy M, Sara Mami M, Manaction Boy. Sara, Good morning, Mommy M. Sa Aga pa ni birthday siya kay kay Toto kasako-sako Hans. ni siya kay birthday ni Toto Hans. Yes, of course. Sako ang beauty ni Mami M. Very, stage model. Kag si Action Eden Kabudlay, di ba sa ato niya doon? Pinatam mo, anay. Action Eden Tungod sa ato niya, Christmas tree nga gamay. Action Eden, sako man eh. Ay, of course. Aga pa to, text na sakon kung may kantuan to siya nga balaklan, kuan ba, Sang? mangumpra gro eh. Grabe na. Bongga si Action Eden. Subong pa siya yung mga umpra nga sa bulang birthday. Joel Mahinay, good morning man. John Mark Montefalcon sa Alihis, Bacolod City. Ang mga homeless choice na nila kadamuan ng military gusto nila mag-homeless. Sa California, damo the homeless mga veterans. At choice ko nila mag-homeless. Teka kung homeless ka daw, may mga benefits. May mga pagkaon, may mga sa food stamps, may mga muguro na butang nga choice nila mag-homeless. Okay. Hessel D, happy birthday man, advance happy birthday kay Conigunda Cola, no? Conigunda Cola. Happy birthday. Kay Susan Jaime Allen, good morning man sa imo Susan, dira sa may Houston, Texas. Sino na kilala? Buangin. At sino doon sa mo na? Hindi na ko to. May Charlita Daciado, no? Sa Buena Park, Mary Ching Mahipos sa Laureano kag Larry Day, no? Sa Buena Park, dira sa may kuano. Si Torco Jong kon nag-star. Sa Buena Park. Torch, morning Pinky Teruel, gina-greet niyang iya precious daughter. My youngest daughter, precious daughter. My youngest daughter, si Precious Pendi Teruel. 30th birthday karon nga adlaw. Happy 30th birthday sa imo Precious Pendi Teruel. Happy birthday, Precious. Stay precious. Yes. Tomas Bronyola. Warlito Nesya, good morning man sa imo. Kilala ko niya, Warlito Nesya. Bia Jonathan. Tamyaw niya lang kuno iya pudding customer sa NGC. Pisan-pisan ni nga bata, Action Boy mo. May mga pudding siya, may mga Believe isda, me ko ni may siya mga... yan. Amo ni siya ang bilakadlaw, mangin... Malayong mararating. Malayong mararating. Kita mo nakalabot siya sa NGC, guys. Libot niya. Malayong mararating, yun yung makalambot ni siya mararating, yun yung mga lambot, sa yung mga hulo, from hulo to tawitaw. Bongga. Do kanta, wala. Ang hulo, ang tawitaw. Pare hanggang hulo niya. Pare hanggang hulo. Sige. Melchorita Ferrer, araman siya Action Boy. Si Anbella, araman siya Lito Dayap, good morning. Hambali man Vanessa Mayo, ang Facebooking. Amo na ako natawag ni Doc Mayo. Pala okay. joke ina siya. Pariyo ka mo. Ano pa kitang Facebooking? Ang pagtanaw Facebook gali. Pagtanaw, pagbasa mo sa Facebooking panawag. Facebooking. Yan yung Facebooking. Ate, sige, standby na sa tundugan ng mga balita. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa Detalya Balita International, pag-umpisahan na sa Spain ang komprehensibo nga coronavirus vaccination program sa bulan sa Enero 2021. Sunod kay Prime Minister Pedro Sanchez, mayara sang 13,000 ka vaccination points na sila nga gintalana sa nasambit nga programa. Duga pa sini nga ang substantial nga kabahin sang populasyon ang ila una nga pagabakunahan. Mag-implementar man sa gihapon sila sang single national strategy nga pag-umpisahan sa mga priority group.
madumduman nga nagpangluha ang Spain sa bugos nga Europa nga may pinakamataas nga infeksyon nga nagasunod sa France sa COVID-19. Balita naman sa patay sa pagnegosyo, ginanunsyo sa Unioil Petroleum Philippines nga may pagligwat sa ila presyo sa gatong karon nga semana. Sa ilang fuel forecast para sa Nobyembre 24 to 30 nga trading week, ginpaig sa Unioil nga presyo sa kada litro sa diesel may pagsaka sa 40 to 50 sentimos. Apang wala naman sa pagbago sa presyo sa gasolina. Ang mga oil company masami nag-anunsyo sa adjustment sa presyo sa gatong sa kada Lunes para maging epektibo sa adlaw sang Martes. Sa datos ng Department of Energy, ang presyo sa gasolina yara ini sa 35.40 to 52.25 kada litro. Ang diesel yara naman sa 26 pesos to 35 pesos kada litro. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may ara karon baylo nga 48 pesos kag 24 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 91 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 22 sentimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boys, sa pinaka-late, last week lang ba lang ang mga balita, nga si Derek Ramsey kag si Andrea Torres, di ba nagbulagay na ni sila? Mani mano. So, subong, sobra 1 year pala ni ila relationship action boy. So, subong, na-link driya or nadalahig driya si concert queen bala, Pops Fernandez. Kaysa isa ka, balita, action boy nga mo na, nag-break si Derek kag si Andrea, may nag-comment yung action boy, Mrs. Pops Fernandez wins. Ano na? Mrs. Pops Fernandez wins. Siya nagdaog? Oo, kamo na ko no. Siya ang winner. Siya ang winner. So, ang pala Sino na-win niya? Si Derek? Ha, siguro eh. Ay may ara sila? Wala ko'y gamba. May ara sila ha. Pero, amo nang ginaano sang netizen, ginahambal sang netizen action boy. Pero gahambal naman si Derek ya. Doon na-dismaya siya kuno kay way niya kuno sa kamotoran. Biya close lang gid sila kuno ni Pops kasi itong Nigerian tong maid bala kita ko na sa si Derek nga may Nigerian nga maid bala nga mapuli na sa Nigeria I think. Nga daw idol lagi dyan si pero Nigerian siya ha. Ay, African kita ko to. Kita mo to? Sa, may nag-help to sa iya nga, si sa Tulfo to, action Oo, boy. na. Ito bali mo po, siya nag-date sila ni Derek. Basya mo to? Idol. Hindi, tama. Idol. Gwapa to Derek. Oo, beautiful, taas. Itom lang to, pero gwapa to. Oh, love, ba itom lang to. Black beauty, action boy. Tingin ni si Pops Galia, 53 years old na ni siya ya. Derek, si Derek, duway pamangguro kalabot. 53 na si Pops, pati sexy po na. Yes, of course, action boy. Kita yung na talabot actually sila. Ilaw mo na niya, no? Si Pops mga buhay na lang kita yang si Pops tani sa amon na lang na iya. Bukaloy. Balita sa sports. Yung pakahuyan sa Barangay Ginebra Miracle Bowl sa score nga 91-84 para makuha ang 2-1 nga abanse sa best of 5 semifinals ng PBA Philippine Cup. Nanguna sa pagdaog sang Jeans si Stanley Pringle nga may 23 puntos, may 15 puntos naman si Prince Caporal, kag 12 puntos naman si LA Tenorio. Halin sa pagsugod pa lamang sa hampang, wala naging pabayan sa Ginebra nga makaabansi pa ang Bolts. Sunod kay Ginebra coach Tim Cone at husto ang ginatag lang nga trabaho para kay Pringle. Bangod dula sinigin pakahuyan, kagin tapos kagin himo ang tanan nga masarangan para mapadaog ang ilas nga team. Ang Barangay Ginebra nagkinahanglan na lang sa isa ka pagdaog para makasunod sa finals sang PBA Philippine Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga kaksyon. So, happy Monday, everyone! Kag action boy. Siling gula ni One Ball niya, imuon man liya kuno sa Negros pag wala ng COVID. Ato balang mangatag sa wata, ito ko si RJ. Niya imuon man na namo sa Negros, makapuli kami na kung wala na COVID bala. Amo ni ko nung kasugtan niya sang iya nga one and only beautiful wife nga si Alma. Kag siya mga boys. Let's pray for the project upod kuno kita. Sige, upod ta. Amo nang imuon nila manghatag man sila dire kung makapuli sila from sa US. Las Vegas, no? Upod ta basta tapos lang newscast. Namian kami na migo One Ball ya, kami gani di sa Action Radio ga pangayaw kami ya sa mga bukid-bukid para sinaday, no? Taman ka pangayaw ga kaulam short, lagi ginabalik. No, sino to gani? Sa Estelioso family. Sa kwanda
sa kuan na ginagreet si China Tong Bernadette Tong Ipel kag tuto sang sitio Carolina La Carlota City asika ni. Sa mga Estilioso family dira sa sitio Barangay Yubo. Amo na ginulawan mo short, wala mo yung balik. Away ko kamalokon sa inyo tag-iyas to. Galay. Ginagreet ko lang anay gali action door si Kinsley Cara Alaves ang 7th birthday karon adlaw November 23. Okay. Alin sa imo mama Grace. Oo. Happy Bando birthday, Kilio Alaves. 7th birthday. Sige, happy birthday. Sige. Okay? So, okay ka na Ay, si Kagawad Melchor Rumbinas, gliara man. Ay, yes! Good morning, Kag Kagawad. si Belen Gentes. Good morning man sa imo, Belen Gentes. Mga retired champion na ni sila eh. Champion sa? Nag-retire na sila mo, so champion na sila eh. Ah, okay. Retired champion. Swerte, no? Champion kag liko mag-retire ka. Oo, yung mga retired. May harapan niya retired niya, hindi ka champion. Hindi siya retired champion. Sige, perfect. Sige. So, our Action Boy, sa aton balita special, ang favorite blagling nga mga okasyon bala Action Boy, may meaning gali ina sa aton nga pamatasan. Ay, gali ka? So, ikaw, ano mo favorite Action Boy nga okasyon? Ako Christmas ko gyapon. Christmas kayo dyan. Same ta Action Boy. Christmas man ko. So, unahon ta ang Christmas ay kay paborito taniya mo. Di unahon ta ginaya. So, una Action Boy, kung paborito mo kuno ang Christmas, ikaw kuno nga tao, mas sentimental ka kuno. Ah, mas sentimental ka? Sentimental. Duga, ano, kagidya balahaw. Duga, Sentiment. gahatay kagidya. Sentiment, kagidya balahaw. Oh, daw ginatawag Gahatay value. value, importansya. Importansya. Ako na miyaga sa Christmas Ang imo kuno bala nga nga favorite kuno sang imo patong nga mga kabataan do hindi mo gid bala malimtan correct, kay ano kaya mo kumbaga kung may maghatag pagid simo guro sa mga bagay-bagay nga ay may sentimental ni sa akon do ano mo gina siya do ano man pain ginahalungan wala mo basta-basta ginahatag perfect so ako na siya and then next Action Boy, kung hilig, kung ano mo naman kuno, ang paborito mo naman kuno, ang New Year, ikaw kuno ang isa ka romantikong positibo sa relasyon. Romantiko na positibo. Grabe na. Si Mr. Suabe kagali. Yes. Romantiko. Kaya syempre, ang bagong tuig Action Boy, do ka gasimbolize ni sa bagong umpisa naman mo, di ba? Of course, kay kung dapat bagong umpisa na siya, kay bagong tuig mo. So, bagong tuig, dra na uso Action Boy, ang ano gani? New Year's resolution. Yes, nga pila lang kadlaw matuman. Tapos, hindi, New Year's resolution siya, tapos nasang tuig, niya ang New Year's resolution kung himuon ko na itong New Year's resolution ko sa naligang nga tuig ha. Pwerte na ginaya. Yan New Year's resolution ko sa mga tuig, nga himuon ko na itong New Year's resolution ko sa naligang nga tuig. Diba New Year's resolution ka na para sa 2021? Wala na ko nagpati sa mga New Year's resolution na kay hindi ko muna mahihimo gyapon. Himuan na lang sa nakatuig na kung anong Mayo. Duging kapoy ka na guro no kapoy ka na New Year's resolution. Ka na sa gold. Sa una sa eskwela kasi elementary pasulat don gibla what is your New Year's resolution. Correct in Action Boy. Yaw ka panumdom. Yaw ka papanumdom kung ano yung mga New Year's. Ang paborito yan turko kuno tigkalalag. Nga man. Sige, din tigkalalag. Sige. Ang tigkalalag, isa ka kuno ka generoso. Generoso? Generous? Oo. Tapos, mapagbigay na team player ka kuno Action Boy. Ay, mapagbigay gina estor ko. Oo. Ay, galing. Ang Kita mo kis mga... Kita mo yagugma na iya, kung na siya ng generous na sa iyang heart. Kita mo, damo na siya, generous na siya niya, balo ka. Kuan ang heart, spread mo ang love. Oo, te. Ti, mo na siya gina-spread yan ang love yaya. Muna siya. So, damo. Ang rason, damo. Sige. Yung balo ka tol, yung sa akin, yung balo ka tol, ang heart, spread mo na siya ang love. Ang liver spread yan spread. Yung liver spread. Yung liver gani gina-spread. Pwerte no, magluwas nga hiniroso ka nang maalam pag hindi nakabutan. Ay, pwerte. Pwerte ka alam gida si Toro. Tamaan niya gani, actually generous Action Boy kis ang iya 5-6 nga negosyo. Ginahimo yun lang 5.5. 5.5. Yes. Pwerte no. But silingon imbes nga 20%, 10% na lang. Yes. Ay ka generous. Especially kung Christmas. Turko. In fairness, si Turko isa ga declare na yang subong kay Christmas ang tanan nga may utang sa akon patas. So before Christmas utang ka na nga daan. Kaya pag Christmas na patas na.
Amo na, ibang level. Pero may ano na siya, may requirements pa siya dapat. I-meet mo. Damo. Ang requirements. Damo. So, kay tamang kadamo, siya na lang. Siya na lang magkota. Si Turco na lang. Si Turks na lang. So, next naman, Action Boy, kung favorite mo naman niya ang Valentine's Day, ano ka kuno, Action Boy, matapang ka sa iyong puso. Okay. Sila ni Guru Action Boy, mas strong-hearted. English yun talaga. Strong-hearted. Strong-hearted ni sila Action Boy na mga tao. Kaga, tiyan mo na yung mapinalanggaon. Siyempre kay Valentine's Day ang imo nga gusto. And then, last Action Boy, kung paborito mo naman ang Semana Santa, Religious ka? ang imo ko, ha? Hindi ka religious. Ka mo na siya, ang iyong lakas ang siyang nananaig. Uy, lo, purti na. Muna sa gali? Muna siya, Action Boy. Sino naman nag-imo na naman? Basta mo na siya. Kaya nga, ang sa Pasko ko, ako niya, dutod-tuod. Munto ako na, dutod-tuod. Si Kwan niya, si Dennis, kimangkot niya, December 28 niya. Ha? Imo na ya, Dennis. December 28? Innocence Day. Innocence Day. Okay, mga adlaw sang inosente. Abi kuya, ano na siya ya? April 1 niya nga gusto. April Fools na yan. Dennis. April Fool's Day. Though feeling ko na belong siya sa April. Sa April 1. Amo na siya. Okay. Hindi siya sa innocence ya. Kahilig mo na siya mag-explore sa mga falls. Diba? Gusto. Diba? Fool's person na siya. Sige ha. Hindi wag siya. Amo na siya. Okay. Correct man. Agree ka man. Sila ni Caitlin sa kay Dennis niya. Matudsan tagid ka. Oy, Dennis, taas ni si Caitlin. Basi tod, matudo siya ka. Good luck. Sister mo tagani. sister. Sabi ko no. Subong na si Ano siya mo, Caitlin? Isda? si Caitlin, subong na yan. Ginatudos ni Kuto pa lang. Oo. Halong ka kay basi ikaw ng tao. Hambali Dennis, my goodness, I'm just asking. Kala, isang my goodness, I'm just asking. April, ko bala ng Doral, tsaka ka. Ati, full ka eh. Si Caitlin. April, yung birthday. Madibu na siya sa April, Action Boy. Bata pa ni Caitlin. Tani, may invite mo ta ba? Bisa. Tani mo invite mo ta bisa sa bisa sa 18 Roses. Sa 18 Roses kapag yung Action Boy. Dahil lang ko yung Caitlin sa sa Blue Bills. Wow! May Blue Bills ka na. 18 Blue Bills, ano? Or pag gusto ka lang. 18 man na. Ako yung sa Orange Bills, no? Kuya. 20 lang na yan. Charot. Ang bay, ate, full gid ko eh. Ate, Sige Sa kay Ronnie Sidayon Gordon, good morning sa imo, amigo. Ronnie Sidayon Gordon, Remy Garcia, kay Jimar Haban, Maninay ko Bingbing La Chica, good morning dira. Lily King, good morning man. Sige. Sadya gini. Caitlin, ng regalo ko. Ay, maninoy ka na. Alam mo, kid. Maninoy ako na. Oo. Magluwas na may blue bill ka. Mayara kapag inayas ang inugatag. Good luck. Labi na kung wala na COVID. Marampag inaya. Pinidaan. Konsagli, may 18 siya. Oo. Sige. 18 na siya. 18 18 nagong edad. The girl is now becoming into a lady. Very good. Sige. Ay, ginaglita lang ka ni Iya Lolo. Listener na Action Boy. Si Lolo Nesternak. Ay, nakikilolo. Dra sa may Digitone. Di na siya. Mga electronic supply na sila Action Boy. Dra sa may, nalipat ko sa street. Sa may Sineco, lang na street da. Mabini na da. Sige. Lo, good morning. Kasi na lang si Loli Jocelyn. Ang tawag kay Lola mo. Lola Jocelyn. Okay. Kasi mommy na lang galit Nelly nang. Okay. Kasi brother Liam na lang. Talang Liam nang. Good morning. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman din news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.